oyo bakorete nomosomba o Nyasae okorokwa Isaka. Twakamororera ase obware, abwate egari eye yarikire ng'a Iro. Ase obware mono, emeremo eye basukire mpaka yaikire aa, ntagete goteba ng'a mbuya mono. Tiga ng'ende amariko a Nyasae ase engencho y'ebiro. Egetabu kia Yeremia, Yeremia, Yeremia ikomi na isano nemo, ekebungo kiaye ekemo. Gakona gocha, ntagete goteba ng'a mbuya mono omong'ina oria orarire. Aye mambia gokorara, abanto mbache buna abagosi. Ntagete gotebia omogaka kebwaro ng'a pole. Ekero twacha ase ande eye eria ende yaera, naroche ore nobororo, nonya naye nabo okoba nobororo oyorarire. Tari togotebia Musa ng'a pole, Yeso nakomanyete, naende nakorende, naende nagosesenie, naende nakobuere. Tiga toigwe nki amariko agokwana ase ebiro ebi iga ase abatwachire ase amatanga aya. Nki agoteba? Ntanga, ee, moe ong'o. Yeremia ikomi na isano nemo, eyemo. Abanto bakure baerire, aye moyo ore. Inki oberete moyo gose? Agateba ng'a, Mariko mwarikire ng'a Omonene ogwanchera obogima bwa Yeremia. Omonene ogwanchera obogima bwa Yeremia. Ring'ana rigamo. Aye gwancheirwe gose? Omonene ogwanchera obogima bwa Yeremia. Ntagete gosaba Kristo Yeso, aye nomuya, aye nomonyamabera, ring'ana riao karigocha riche amo naye, otenene nabasomba bao bara, barandi bonsi bara, abagaaka bara, abang'ina bara, abakori emeremo y'eserekari, obaseseni Kristo Yeso. Obonene bwao tiga boisane goetera nse amabera Kristo omotoorere igoro. Amen. Ehe. Ring'ana ri'Omonene rigacha ase 'nde. Ring'ana ri'Omonene rigacha ase 'nde, ase kebwaro, ase abanto bonsi bara ase Gratisi oraire, ring'ana ri'Omonene rigacha asore, aye amo nainche. Rigantebia. Tobaisa konyuoma. Tobaisa konyuoma. Omokungu bw'anse aiga. Bw'ase aiga. Irora buya, ehe. Tobaisa konyuoma omokungu bw'aase aiga. Ase aiga. Rigantebia, bakungu na basacha, rigantebia, Tobaisa konyuoma omokungu bw'aase aya aiga. Bwana Yeso asifiwe! Bwana Yeso asifiwe! Bwana Yeso asifiwe! Gose koiborera abana abamura na abaiseke aase aiga. Gose koiborera abana abaiseke na abamura ase aya iga. Bwana Yeso asifiwe. Kebwaro tobwati abana. Gose koiborera abana gose abamura gose abaiseke ase aya iga. Igwa bono. Ehe. Aya naro Omonene agoteba. Aya naro Omonene bono atebire, Tari inche natebire, omosomba Nyarang'o, tari inche nateba, tari inche nateba, aya naro Omonene natebire. Aha. Aya naro Omonene agoteba igoro y'abana abamura na abaiseke. Igoro y'abana abamura na abaiseke. Ekero tobwati omoiseke, omong'ina akwemincha, obori inche ng'aki bono ndengerereti. Tari ere orengereretie, Nkristo Yeso, Nkristo Yeso nere orengereretie. Omogaka ekero abana abamura bataiyo, okwo nakweboria ng'a inche nkare bobe bono gose nomong'ina oyo. Lakini yatebire abana abaiseke na abamura. Igwa bono, ehe. Abwo baiborerete aiga. Abwo baiboreire aiga. Bono baiboreire aiga, iga, rianchogwa, abwo baiboreirwe arari, iga, iga. Igwa bono, ehe. Naboigo igoro y'abang'ina na abaise babaiborete aiga ase ense eye. Abanto baria bakwoga, tiga moigwe. Naigure ng'a omotindi tiga abana mange, ngorware abwo. Baria bakogenda amatanga atarahera, bono gokogenda nigo kwanyorire kende. Aha. Amarwaire amabe. Amarwaire amabe. Nabaite bakwe. Nabaite bakwe. Tibakorerwa gose gotindekwa, korende emebere yabo nigo erabe buna obwoyo korwa ase ense. Obwoyo! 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 Emebere yabo nigo erabe buna obwoyo, tibakorerwa. Ebinto ebi gaki ngaikwana gaki, abana omonto akorire gaki, mpaka chianga echi chionsi gwatiga gaki, omonto obwate ore anga gaki, mpaka eye yonsi iga atiga gaki, orere okora gochia geita na oborangeti. Mosubati ominto gaki nabo akore iga gaki, gaki inki bamochandera iga. Omogori chiraba akorire Bwana Yesu asifiwe. Ng'a iga bwensi niki tore? Ebiero obwoyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bakaiga ng'a moiseke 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 oyo amoreterete, gaki tikari omuya gaki nyetiga iga, onyetiga iga gaki, gaki otare korabeka gaki, gaki nonye echombe moiso onde chiachete esuguri tararugera gaki, gaki mbororoki obo gaki. Abwo onsi ngento ki? Obwoyo! Igo bono. Na mbaisane gote ng'a aya naro Omonene agoteba. Aya naro Omonene agoteba. Tobaisa gosoa ase enyomba ase abanto bakorera, gose Takomotang'anera. Kobokia amagombo. Tagosoa ase enyomba y'omonto akorera na kobokia gento ki? Amagombo. Bono orare ribaga ki bwarare gokira buya, bw'omobwani ng'a gaki, gasi ominto gaki, gaki ense nabere, ense nabere kwamotiga bosa, nonya na amisini tori komoa. Aye bono okomobokeria amagombo y'okomoita. Bwana Yeso asifiwe. Gochia inki agoteba? Gose koba koba kobaichanera. Inche narusirie omorembe one na obwanchani bwane bwa botambe, na amaabera ane korwa ase abanto aba. Abanto aba. Abanto abanene na abake bare ase ense eye goika bakwe. Aba noba buna kwabeire, ntagete kogotebia, noba buna kwabeire goika okore ki? Okwe. Ekero omonto asesenigwe okarusia ake iga chisiringi isano, Genda orore aye ase kwarwa, tari gokiona agokiona na, genda orore ase kwarwa abanto bacha, orore omonto otabwate mwasomete nere mogakina nere, gasisenigwe gochia moino, tari gokoinora. Bwana Yeso asifiwe. Akobori ng'a ning'o oyio okwana, emasi agokora ng'o oyio okwana, motebi iga aragende gochia aria ake, ng'ai omosike aria agende. Goika okwe, nonyigwete, aye omong'ina oo nonyigwete. Notacha ne chianga chiao chingiya, ochia kogenda manyanga, ochia gokora kianga, yaani ng'a naye, aye toiyo, nobwoyo. Nateba ki? Ehe. Tibagotindekwa na monto onde tari orabarere. Tibagotindekwa na monto onde tari orakore ki? Orabarere. Gochia abande mbeumete, gochia abande mbarerete, gochia naroche abamwabo kebwaro bagokwana buya, gochia naroche abanto bagogete ng'a kebwaro okure, lakini aye onde tari orakore ki? Orakurere. Orere. Ribaga erio omonto nebinto atagete korigereria ng'a inki kiatigwa nyomba, chisani korwa chikabache. Please, onye komanyeti ng'a oyo onye kobiara ok, tobaisa gokuna esani korwa ekabache. Okonya koratuboria akoragereire. Otige chisani chiria chikire igo, kebware achitumeke ng'ora igo, na onde achitumeke ng'ora igo, tobaise kominyoka ng'a bono arua nanyorire, toranyora igo oramobwati bwango. Somera ekebungo ki'omoerio. Kebungo ki'omoerio Yeremia eyio twarenge eyio kebungo gia gatano na kabere inche goteba. Eh, abwo abwo eh, abwo abwo seven. Aha. Isano ng'a Eh. monto onde takoa takoa Ehe. orie okwereire Monto onde takoa ori okwereire. Endagera ase omo okomoremia. Endagera ase okomoremia. Ehe. Na oria na ori oria Eh. na oria ok- o- oko- okorera Ehe. inse gose Ehe. ng'in- ise gose ng'ina Eh, oria okorera ise gose ng'ina monyigwete lakini abana bakabwara omora oria okorera ise gose ng'ina oyo okorera ise gose ng'ina batoirwe barenga rero ng'a tokorera Gladys. Oyo okorera ise gose ng'ina tobaisa gokora ki? Komoa endagera. Endagera ki eye? Endagera nere kwango. Bono torata ise otansa abanto okonywa. Lakini nere mpaka esese ekonyonka iga yakama. Nonye endagera eye? Ndagera ki? Chindagera nchiro esese ekonyonka mpaka yakama. Abarabwo mora onyore chi onyore onyore chi Chikogwa esanduki aria, esese tari goika ang'e nomoramo okoria. Mwaira embusuro eyio, ong'anye rero, otebie Omonene ng'a yaya, inche natigire, ogire ati tingotacha oo. Aha. Ase ateba ng'aki? Oria oko- okorera ase ise gose ng'ina Oria okorera ise gose ng'ina takoremigwa ase okoegwa ekenyugwa. takoremigwa. Uuui! Bakunguru abasacha, oria okorera ise gose ng'ina, oyo mwana o ng'ina akorera bang'ina, imobaise komoa gento ki? Na gochaka rero omobaise koreta ekenyugwa okebwaro. Ekenyugwa egesere ase erieta ria Yeso, oyo okorera ng'ina gose ise, tabaise koreta ekenyugwa. Oyokorera ng'ina gose ise tabaise koreta rugento ki ekanyugwa. Irora, irora abanto baigwe. Onyore omorandi korwa ase ogotera iga iga, aigwate oke nokogoro okomo. Irora abanto baigwe. Na oria okorera ise gose ng'ina Karakira bono nkoranda inde aye. tako takoremigwa ase okoegwa ekenyugwa. Oria okorera ise gose ng'ina tabaise koremigwa ase okoegwa gento ki? Ekenyugwa. Kebwaro rende ere nere nabo gaki onde tabaise komoretera. Gaki gochaka rero, gaki gochaka rero, tiga nkorera aye gochi koreta ekenyugwa, oyo okoreta ekenyugwa okebwaro gaki. Gaki Omonene onomororere amabera gaki, tomoa omorembe enka yaye gaki, gaki asike okebwaro gaki. Kwana egento ekio. Kwana gochia atige. Kwana mwensi ng'a atige. Aye inki otari gokwanera? Atige! Atige! Kwana. Kwana. Isano isato. Isano na isato. Tobaisa gosoa enyomba y'abanto bagokora omoyega na goikaransa agwo ase okoria na konywa amo naba nabarabwo. Tobaisa gosoa ase enyomba y'emeyega na goikaransa nabarabwo na koria nabarabwo na konywa nabarabwo. Lakini ritang'ani otwate ebiguga. Omonto okoreta ekenyugwa ekio akore ki? Kwana gochia inse. Aya naro Omonene bw'Emeganda, Nyasae bw'Abaisraeli, agoteeba, Ehe. Ase engaki yaino, Ehe. ekero mora morarigererie ekero morigereretie Ehe. chins ninsirie eriogi riomo ri'omogoko na erio chigosori na erioma eri'enyuoma ri'omonyuomi na erio omori omoriakari. Kiri bono, kiri bono, kiri bono. Bwana Yesu asifiwe. Abanto mwacha, Bwana Yesu asifiwe. Eruti nera etari koigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aletewa amina. Bwana Yesu asifiwe. Bachikominyoka na esanduki mbari goikera. Mika isano na ibere isano. Inki agoteba? Mokonye bwango. Rero ng'abwo bono. Mika isano na ibere buna agoteba. Mika isano isano na ibere isano egoteba iga. Ehe bono. Tobaisa kwegena omogisangio oo. Tobaise kwegena omogisangio oo, kebware ominto. Tobaise kwegena bono omogisangio oo. Gose gosemeria omosani oo. Gose gosemeria omosani oo. Mbare okonya bare abasani. Bono obasugete are, onde taiyo ogocha gokoa pole. Kera omonto arigereti ng'a okwereirwe, kera omonto akare kando. Lakini egento keria twakwana, kobeka agachwa omobuko gocha okebwaro ng'a mpore bono marogoba, ebiboko, ntagete goteebia abasikari korwa orombo bache aa, mobe tayari. Orende amang'ana akorwa ase omonwa oo. Orende amang'ana akorwa ase omonwa oo, onyarende, ehe. Nonya mokao tayamanya. Nonya mokao tanyamanya. Moigwete? Abagaaka moigwete? Intwe twagerire abakungu bamanyire amang'ana. Abagaaka moigwete? Mokungu tari orakwane. Mokungu ase gokwana oyio obwatirwe nebirecha. Mokungu nomoita tagokwana ng'ai arenge. Korende amang'ana akorwa ase omonwa oo, nonya mokao takora ki? Tanyamanya. Hapa mbele. Omwana omomura nigo agochaya ise. Omwana omomura nigo agochaya ise. Na omwana omoiseke nigo akoamererania na ng'ina. Na ng'ina moke. Na omwana omoiseke oamererania na ng'ina moke. Na moka momura oamererania na ng'ina biara. Na moka momura oamererania na ng'ina biara. Agoteba nobori iga, yaani nainche nomokungu baba naretetwe aa, nokore ne chimbara nainche ninde nachirochio. Nainche twatente nomosacha one akandeta buna naye kwaretetwe. Bono ochoaka koamererania na ng'ina biara, akomotebia ng'a kende nkeiyo orangose baba, rero nchichita. Rero nchichita, tari sisita, tari chichito, rero nchichita. Gochia inse kiagoteba? Gochia inse yateba ng'a ababisa b'omonto nabanto b'enyomba yaye omonyene. Ababisa b'omonto nabanto b'enyomba yaye, ere bieka gento ki? Omonyene. Ere bieka gento ki? Naye rende mong'ina, kamoka momura aretirwe, takona goteba ng'a eke nekemwamu tike nkomogere tingetageti. Yaani ng'a otagete omorabu, ng'ai akorwa genda bono ondetere. Ng'a ontagete omorabu, eke nekemwamu mono eke, ekiaye eke, naki kebwate chintagega iga. Togokerageria keigote. Anyore bibere ebi biao bwoabu. Achiche ang'e akamanya ng'a ng'aki arenge. Igo bono gochia inse, ng'a ababisa b'omonto na abanto b'enyomba yaye ere bi'ekegento ki? Omonyene. Igo bono buna egokora. Ehe. Korende inche omonyene Korende narigereria inche, Omonene. korende inche omonyene, bono kwerusirie ase efamiri yao, korende inche omonyene nindigererie Omonene. Ehe. Ninganye inde nogosemeria ase Nyasae ore ogotooreka kwane. Ninganye, yaani ganya. Moigwete abagaaka aba? Chikanisa chinyinge bagaaka mbayo. Ogochia koranderia omogaka ogotebia ng'aki omopastor, nenkoete omong'ina na abana. Nore ekerecha kegokobwata, omanya gotenena ng'a oyo nomwegenu, otagete komoeni, ogotera anchete, cha kutumaini sina. Gotaiyo baminto, norigie gotera okwo tana gotera, nonya nekero araire egento kere origereretie, nemeseke yoka. Lakini mwamanya korika ng'a gotera. Okona kwanchete cha kutumaini sina. Bono totera bono twerorombe cha kutumaini sina. Yaani ore tayari. Ore esanduki eria kona goteba ng'a gaki ninki mokonya kombekera abwo ntarenge oo. Gaki ninki mokonya kombekera abwo. Korende ere agatenena, akarigereria Omonene, Omonene agaisaneka nere ase obuya bwang'o bwa Nyasae. Bwana Yesu asifiwe. Abarogi baraimuke amaboko igoro. Abarogi baraimuke amaboko igoro. Abarogi baraimuke amaboko igoro. Ba- Abaraimuke amaboko, nabo oranyore gotoreka ande. Moke amaboko igoro. Aye tiga okoboko kwao nyomba takona karekereria. Moke okoboko kwao igoro. Kwangire koimokia. Gokoruga, omogeni buna agosomwa iga, esese erete okoboko koria mara moja. Totenene igoro.